Tá scéaltaí hir do gach Sloinne, a bhús glíonn fisreacht donin faoin áit as ar tháinig muid agus faoin na daoine a tháinig roin. Thás againn go raibh do bhaintearse ina gcónaí i gCorca Lia nuair a tháinig na Normannig. Sa bhéal idir, sna sean reiligi agus na cápéisí stare, nocht ar scéal or naireachta. You can actually see the wood of the true cross on which Christ hung 2,000 years ago. Agus tugtar léargus dúin ar an star as ar hÉireann na Sloinne a bhrontarí. Bain níl cinneal Genghis Khan na hÉireann. If the walls could talk in this house, they would have a lot to say. Le go bhéad fra an tólas a chuomhnú agus a thuirt Sloinne chuig an géad chlúin eile. Dairrí go maith le imircí éireannacha, bhí si duna scríbhnóirí, sáidóirí agus an réamhlóideach le cháiliúla is starciú freisin.